Ари аиԥылара рхы аладырхәит иара аҳәынҭқарратә органқәа рнапхгаҩцәа, иара убас Аԥсуа драматә театр адиректори, асахьаркыратә напхгаҩи. Ари аиԥылараҿы акыр иалацәажәон абри Аԥсны амилаҭтә театр аҿы иҟоу, нас, узмыргәырӷьо ахҭысқәа, убри аҟнытә даара иазааҭгылан иалацәажәеит абри атеатр иаҳа аус анауша аамҭа анаа, атеатр ахыбра еиҭашьақәыргылоуп, аматериалтә техникатә база бзиоуп, иахьа иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоуп. Аԥсныҟа ихынҳәраны иҟоуп уахь идәықәаҳҵаз актиорцәа. Иҟоуп араҟа, нас, еицырдыруа актиорцәа даҽа абиԥарак ахь, нас, иахыԥхьаӡало. Абри аамҭазы шаҟа иҽеим иара акультуратә ԥсҭазаара, иара аԥсҭазаара ахырхарҭақәа зегьы рҿы шаҟа иҽеимкәан ианыԥшуа абри аҩыза аконфликт. Убри аҟынтә ацәажәарақәа ахыркәшо иазыԥҵәан абас еиԥш аус, жәамш ирҭагӡаны асахьаркыратә напхгареи адиректори дара ирзеиԥшны ишьақәдыргылаз аплан цәырыргарц атеатр 2018 шықәсазы, нас, планс иамоу. Уи аплан ашҟа иарбазароуп апремиероума, Аԥсны анҭыҵ агастрольқәа, Аԥсны аҩнуҵҟа агастрольқәа, арепертуар. Абри зегьы жәамш рышьҭахь ианышьақәдыргылалак ашьҭахь, иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Аҳәынҭқарратә комиссиа анапхгара азиуеит акультура ахырхарҭа, асоциалтә, нас, хырхарҭа напхгара зызуа Беслан Виешба, иара убас иалахәхоит акультура акомитет иалоу адепутатцәа, акультура аминистрра, егьырҭ аминистрқәа рҟынтәи аусзуҩцәа. Абри иааиуа ашықәс хымызцыԥхьаӡа иара атеатр ицәырҵуа амзызқәа реилыргаразы абас еиԥш акомиссиа аԥҵоуп. Сгәы иаанагоит, иааиуа 2018 шықәсазы атеатр аԥсҭазаараҿы иара апремиереи аспектакли ада уаҳа, нас, угәы узырхьо џьара акы ҳаламцәажәо иҟалап ҳәа.